juragan gua. Nggak tahu sih lagi ada acara. Paham? Paham. Bang, juragan gue bilang hilang tradisi dimakan zaman, budaya asing selalu bangga-banggain. Nih, masuk ke tempat juragan gue bilang sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf, Bang, bila kate kedatangan ayah ame Bang Danar ame orang tua basete rombongan kurang enakin di hati saudara semua. Hah? Sebelumnya saya awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Emang bener, Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayame Bang Danar ame orang tua basete rombongan bikin ngagetin, ayah sekeluarga minta dimaafin. Lu ngomong apaan? Anak kecil berisik nangis. Dengar suara lu bego. Lu lagi keprekan. Bang, kalau kata orang kampung sini kalau soal memimpin soal gampang. Jauh-jauh ke rawa buaya, terus tentu jauh ke rawa kemiri. Nih, orang kampung sini kepengen tahu, kepengen tanya. Maksudnya tujuannya lu rame-rame datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Lu mau ngapain kawin sama ondel-ondel? Lu ngomong apaan? Lu mau kawin sama ondel-ondel? Eh, itu ondel-ondel mirip kayak lu. Panas tawa. Eh, semua gara-gara lu nyasar tadi ke Bandung. Bego. Mobilnya. Gara-gara lu jalan masuk dari tol, jam tol. jam 5 sampai jam 8 kan bego nih. No bego sih kira. Gua salahin. Tol Bandung lu masukin. Apaan nih lembek-lembek nih? Katai. Apaan sih? Ini lembek-lembek gue inget. Bukan bego, udah cerita. Gua pepek kali. Kalau bukan lantaran si bidadari, kakek bakal nanti Bang Danar berlari-lari. Kalau bukan lantaran posara, kakek bakal nanti Bang Danar datang kemari. Lancang lu. Iya. Lu posara siapa? Maksudnya? Nah, tukang mainan bininya posara. Lu posara siapa? Maksudnya nama? Yang jelas nama aslinya. Salah orang mau lu. Eh, Joni. Benar. Aduh, bego. Enggak, aku tadi kenalan emang namanya Joni. Siapa? Sahara siapa? Nama aslinya, Bang. Nah, Oh, Siti Sahara. nama babanya. Wah, kayak bikin KJP. Lah biar lengkap. Hah? Siapa? Nama babanya, Bang? Bapak Basuki. Bapak Basuki. Oh, lantaran anak juragan gue. Nah, itu dia. Eh, lu bilangin nama juragan lu. Kenapa? Kagak salah dia beli lemari. Terus? Tapi rusak don kuncinya. Nih, kagak salah juragan lu. Jauh-jauh sama dia. Tapi saya anak juragan gue yang punya. Siapa? Gue! Lu mau apa? Babanya buang ludah, no. Kepedean lah, kepedean. Ceritanya gue ngalangin. Kepedean udah. Gue juga sadar. Bego lu. Malu-maluin. Eh, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu, Bang, jalannya bebatuan. Oh iya, aku salah pantun. Kalau lemari kagak ada kuncinya, buru-buru ini pagi abang gantiin. Nah. Kalau bicaranya posara udah ada yang punya, kalau Bang Danar temen siapa yang mau jadiin? Wah, coba Bang Danar. Bekeras. Di kampung dia kada perawan. Eh, cabai-cabian didu banyak. Ayo. Bego lu. Lagi lu udah gendut mikir kayak Ki. Ini bodong gede banget tuh. Sebut aja kalau ada. Parah lu. Apaan? Bang Danar tetap pernah juragan gue. Iya. Bang, kalau lewat jalan Kemayoran. Terus? Hati-hati jalannya licin. Nih. Pesawat bego. Nih, dia bersatu orang siapa? Lu pilih mati apa batalin? Sebutin syarat-syaratnya biar bisa duduk di pelaminan. Bang, udang duduk datangnya musiman. Terus? Datang pada bulan Asyura. Nih, kalau Bang Danar pengen di pelaminan, lu ke rumah juragan gue punya wara. Maju. Kenalin nama gue Kiran. Anak kecil gak punya pikiran. Kadang tidak panggilan gak boleh ngomong sembarang, jangan sembarang. Kalau Kiran gak bergebrak urusannya bisa nabrak orang. Lupa tuh pantun. Lalu kalau mau tahu dalamnya rawa, lu mesti tahu kali Semanan. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara, nih lihat Bobby sedikit buka permainan. Abang ikan bawal ada di kali, abang jual terpakai saya beli. Bintang sawan awan hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan terpaksa centeng-centeng Bang Danar yang turun satu persatu. Bapak mau maju, Pak? Bang kelapa hijau tusuk belati, ada perahu lurus jalannya. Baik jago gue kejar mati, DJ jurus pukulannya. Dikit banget. Maju. Mana jago-jagoannya? Gua, Bang. Ganteng juga nih. Gue jadi minder nih. Ya iyalah ketimbang lu serba hitam. Gue hitam dari mana? Ngaca aja dari muka sampai kuku kaki hitam. Ya gue kayak ayam dukun dong. Ayam dukun apaan tuh? Ayam cemani. Kok ani? Ini ntar gue tunduk. Ayam cemani. Gue itu manis nih. Manis dari mana? Tadi mah bapak gue nyium gue kabur. Tujuan lu kemarin mau ngapain? Nganter juragan duduk di bangku pelaminan. Oh, juragan lu pengen duduk di bangku pelaminan? Pelaminan, Rafi. Oh, juragan lu pengen duduk di bangku pelaminan? Ya iya, bangkunya gue tebang. Di ubin, ubinnya gue injek, pohon, gue nempel. Lu belum tahu sampai gue? Sampai? Belum. Belum kenal sampai gue? Sampai lu. Gue nih sang RCTI yang makan paku. Yang mana? Kerimbat. Rimbat. Lu tahu nih, 1 tambah 9 berapa? 10. I love you. Eh bang, kerukut kampung Seruni, anak Palmera main di dalam goa. Aturan gue takut jadi berani lantaran di sini ada calon mertua gue. Usut amat dong. Tidak ini hari ketutup. Eh bang, orang hitam tempel kayu berantem yuk. Kenapa ini? Lu bosin. Kenapa Ki? Sakit jantung. Jantung kayak gitu dah. Kayan nggak lu? Hei! Hei, baju biru maju lu. Lu nantangin gue. Nantangin lu. Ya terus bagaimana maunya? Ya lu datang kemari mau ngapain? Yang jelas pengen juragan gue duduk di pelaminan. Kagak bisa. Kagak bisa bagaimana? Pelaminannya belum datang. Lu lihat aja udah nyambung. Lu gampang gue deh, kurang ajar lu. Lu gampang gue lu. Ya biarin aja. Di, lu emang siapa? Aden. Gua ade, lu ade gua bego. Mengadek kagak berbakti lu. Lu abang tolol. Lu. Apa-apa salah disuruh orang tua. Kemarin disuruh beli sop Bang Kiki, salah. Gua beli sop kaki. Bukan. Sop ayam gua beli. Lu beli soptek. Bapak lu yang bego ngasih duit 2.000 beli sop kaki, mana ada gua beli saya soptek. Jadi abang. Dan parah pipinya merah deh. Terus mau ngapain lu? Eh kan terjuragan. Kemana? Di pelaminan. Kalau begitu jangan pakai lame-lame dah. Nah, terus? Orang hitam beraji lah jangan dah. Orang hitam beraji lagi. Apaan? Peliteh sumbunya hitam Hah? dipasang buat penerang. Ya. Ini hari jangan banyak cerita, kita Bos. buktiin siapa yang bakal menang. Buset. Ini adik kurang ajar. Lu latihan kagak begitu. Lu diajar sama siapa lu? Munduran, munduran. Diajar sama siapa? Munduran, munduran. Enak, emang di palang pintu doang bisa gampar abang. Duit lu gua potong, bego. Buset gua abang bego-bego. Gamparin. Kecil gua buang lu. Hei. Nah, mana? Nih. Bos. Oh, iya. Nah, kita kan Gua bayaran bego gua dikaparin. Ayo beneran nih. Aden. Habis ini lu ikut no di kebun sono no. Berantem beneran dah. Ayo Den. Hah? Buset. Gua belum nonjok bego. Udah jatuh. Aduh, Gue nih. Gua nggak bayar, Tong. Lagi rakus banget lu Abang Ade main palang pintu. Keluarga miskin lu. Lu ngatain apaan? Keluarga miskin. Lu kan adik gue juga bego. Bohong. Lu ngapain kemari? Yang jelas pengen nganter Bang Damar duduk di pelaminan. Tetep ngotot lu. Bekeras. Bang Damar, terusin jangan. Amplopnya tambahin. Enak banget. Makanya. Dia yang kawin kita berdebat. Kenapa? Panas Ki. Hah? Emang panas tolol. Terus bagaimana dah ini? dah? Ya terserah lo. Hah? Bangkal kayak juragan gue lari-lari di siang hari. Kambang hitam belum tentu mati. Dan tadi gue di pojokan, gue jongkok diri. Gue jongkok diri. Cuma berantem yang gue cari. Oh tadi di pojokan lu, Iya. ke Bapak RT. Lu mau ngapain? Hah? Bang pergi ke pasar membeli limpah. Limpah ditaruh di atas rempah. Lu dari samping kayak lakinya Musdalifah. Iya, dari depan kayak gerobak sampah. Biarin aja. Jalan-jalan kata Pirawe makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Lu kira gue bego. Pernah kata makan kue satu di bulan Maret. Makannya jam berebutan. Terus Dia kata badan gue kayak pintu Indomaret. Gue 3 tahun dalam hutan. Kaki ilmu. Piara monyet. Udah kalau begitu jangan pakai lame-lame. Duit 3 pukul tom-tom kayu tirme. Ini hari gua jago kita tonton rame-rame. Bagas. Jangan dimusikin. Berhenti lo. Berhenti. Lu kata gue topeng monyet. Ini tuh jatuh lagi lu. Enak nih. Bagus. Enggak. Ini lagi orang ketawa jorokin. Lu bego lu ya. Gua bayar 400 juta. Bikin. Bangga jadi orang buta. Jadi orang buta bangga. Subro masuk Indosiar. Subro penyanyi. Dia begini doang. Main barang pintu buta nih gua bacok. Bego banget lu. Ayo. Jauh dikit. Gua seruduk lu. Masa gua enak. Masa gua enak nih. Udah ayo. Ini batu sakit banget. Hilang turunan. Hah? Bes. Set. Ah. Mana? Baba. Ayo. Bes. Bus. Kenapa? Nih, namanya main palang itu kudu pinter, lu bisa gak? Tuh, gua giniin. Iya. Tuh, ya kan lu bacok tuh, gua gituin. Nah. Udah gendut, Boon. Udah gendut lu. Pulang-pulang ke Bedarang. Ayo. Bagus teh gue minum rebut Fatima. Hop. Jatuhnya kan ke belakang deh. Udah capek ah. Iya, Ki. Udah belum dibayar. Udah deh Bang Kiki. Lah, lu main udah aja. Anjir. Bang, kalau kata juragan gue, dia tahu yang namanya orang mati, abang kudu selatin. Jangan lupa kirimin doa. Tadi beratur syarat pertama dia Udin, tapi masih ada syarat yang kedua. Ikutin bang syarat keduanya bang. Bang, kalau kata orang kampung sini, harus pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, juragan kalau pengen punya mantu cuma jauh berantem, tapi kudu bisa mengaji. Assalamualaikum ya abil kiram. Inna jami'an Gimana bang? Bang, cukup kalau kata juragan gue soal silat buat dunia abang jago, soal ngaji buat akhirat abang paling bisa. Juragan cuma pesan, maka bukan sembarang mangga buah ini dalam kalapin. Bang, abang terus bangga soal melatih abang Damar yang juragan gue harap harapin. Alhamdulillah, salam buat abang satu rombongan. Tolak.